Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah ong muak kik i ngei le maw. Tuni in ah hih video i theihsa hi in ah themcik khat ong react suk ni maw. In hih video hoih taka i et ciangin ah i ukmawh om hi. Tu sunga buaina pen galkapte na mipite man in ah suangpi lamte ci ni maw, khua kibang kim nam bel thei khang in ah. Tua hi in ah mi 14 man in ah tua pen PDF Zoland ten hun khia zo hi cih thu ong thang in ah kinuam mahmah maw. Tua ciangin ah hih video ong kiten kik in ah hih pen bawltawm bel hi lo ahi ve maw thu ah. Bawltawm hi lo in ah galkapte ngiat mah in ah a suak taksak uh hi leng kilawm leuleu. In hih thu pen online ah pawlkhat ten PDF te zuau phuak ci. Tua ciangin ah a tuamtuam in kigen ngeingai hi mah ta se leh tuni in ah ka gen nop in ah number khatna pen a kua zawzaw i suahtak, a kua zawzaw i hotkhiat ahi zongin ci ni. Hih i sanggam i mipihte pen a inn lum uh, a khua uh, a tui uh ci ni, a khua le tui uh a tun thei uh pen tua pen i lungdam mahmah maw. Tua pen lungdampih mahmah hang ci, tua nambat khat ah koih photphot ni maw. Bang hiam cih leh galkapten gen a cih dan un ah hi leh bang ci hiam cih leh lungnuam takin ah no va ciah un. Lungnuam takin ah va ciah un. I ci in ah amau a khahkhiat ngiat uh in ah Zofa Joiner bangin ah a genna bang ci hiam cih leh hih dan a gen ahi ve. Ko pen SAC te in maw. Ko pen mipi pen tua dan in ah ong nawngkaisak sawm lo hi ung. Ko pen tawan a yah maw. Ka pai nading tungsiah pan a meng ka piak, ong kipiakna ciang tua ka pai theih nading tua hi ziau in ah ko mipi pen nawngkaisak ding a hong pai hi peuhmah lo hi ung. Tua ahih manin ah no na khua lam vuah va ciah un. Hih ciang nong tunpih uh pen ko ka lung uh dam hi. Ci zaw in ah ciahsak hi. Ci dan in ah gen in ah. Tua ciangin ah lam khat panin ah PDF Zoland te leuleu in ah bang ci hiam cih leh galkapte in ah kiven nading a a mat uh, lamhilh ding a a mat uh galkapte in ah tuate pen mipi 14 kihonkhia zo ta hi ci-in. Amau i hotkhiat pen hihte mah ahi diam? Hihte pen a kingeih tawm ahi diam? Kingeih hi leh hih mite nuam mahmah mai tai mel pua lo ding tawh kibang ahi ve maw? Tua hi ciah kingeih i lian lo hi leh la kilawm in. A PDF Zoland te gen pen a hihte mah maw, ahih kei leh midang maw, amah galkap pen gentehna in ah Sitciang thu ci-in ah i suangpi lam ci diam maw, hua Valvum lam ci diam maw, tua lam a paite cih khawng, tua ciangin ah Cusuba i lam a kikapna lak a omte cih khawng a tuamtuam om kha ding ahi ve maw. Tua hi ciangah a koi a te in a mi man zaw hiam cih khawng maw, tua en tel lo hi ciangah PDF Zoland te i thugen pen man lo hi cih pah ziau zong i kigen thei lo. Bang hiam cih leh galkapte pen mun khempeuh a gamtang uh ahih ciangah tua khat maw. Tua ciangin ah tunai deuh in ah i galkapte i thau khawng nidang a a matsa uh hong ten kik ahi nam bel thei keng ahi hang, thau khawng ten thak kik in ah a matsak uh maw. Tua hi in ah bangbang ahi zongin ah mipi a ding a nasem PDF Zoland te zong pen zahtak mahmah hang e. Thupi mahmah uh maw. Thupi in ah mipi a ding a ding hi, amau hamphat nading a nasem hi peuhmah lo uh hi. Tua ciangin ah galkapte in zong hih banga lamhilh dinga a kisap uh mipite man in ah kai in ah a utna mun uh a tunpih khit ciangah bawlsia satgawp kaplum cih dan a zang het lo mate, a inn lum a lo lum uh pen ciah kiksak in ah hih dan bang hi leh kingai mahmah lel le kilawm ahi ve maw, nuam kisa mahmah le kilawm lel ahi ve. In ah tua hi ciangah a ciah kiksak takpi uh ahi i bang din tuat leng zong lungdam huai mahmah cih tua khat a gen nuam hi hang ei leh. Awle, a tawp dong nong etsak man lungdam ei.